Valentin va nous raconter une histoire d'Antoine Descamps. Écoutez. La couverture de nuit noire ou le faiseur d'étoiles. Tant que la nuit est debout, l'air est bon, la lumière est chaude et agréable. On y vit sa meilleure vie, le travail n'est pas pénible et l'existence douce. En échange de cette existence paisible, le soleil emporte avec lui les âmes des défunts et les enveloppe, le soir venu, dans sa couverture de nuit noire, qui, à l'inverse des rayons du soleil, plonge le monde dans l'obscurité, le froid et la peur. Un fils du soleil et d'une humaine parcourait la terre à la recherche d'aventures. Il avait été marin, fermier, explorateur, en vacances, et depuis peu il vivait la meilleure aventure qui lui avait été donnée de vivre. Il était amoureux. Le ciel semblait encore plus bleu, la lumière encore plus chaude, et le soleil encore plus beau car son amour l'aimait en retour. La couverture de nuit noire était toujours froide et effrayante, mais passer la nuit avec son amour la rendait moins angoissante et bien moins solitaire. Le fils de l'astre sut que l'amour serait sa dernière aventure, car il n'en trouverait jamais de plus belle. Malheureusement, la chance ne dure pas. Pendant que la couverture de nuit noire cachait sa lumière, le soleil emporta l'amour de son fils. Il ne le comprit pas tout de suite et chercha pendant la journée complète sous la surveillance de son parent. La lumière n'était plus aussi chaude, le ciel plus aussi bleu, la vie plus aussi belle. Épuisé, alors que le soleil s'apprêtait à s'enrouler dans sa couverture de nuit noire, l'enfant du soleil le pria, le supplia, l'implora de lui rendre son retour sans qui la vie n'avait pas la même saveur. Que lui-même était prêt à être pris à son tour, plutôt que de rester sur terre sans la personne qu'il aime. Cette nuit fut la plus froide et la plus sombre qu'il connut, et passa une nouvelle journée de solitude, suivie d'une nouvelle nuit froide et d'une nouvelle journée d'errance. Fatigué, assis face au soleil qui se couche, il prit une décision. Si son parent ne voulait pas lui rendre son aimé, alors sa dernière aventure serait d'aller la chercher. Et il entama sa marche pour atteindre le soleil. Nuit et jour, il marchait pour atteindre le bord du monde, où siégeait l'astre solaire, pour retrouver son amour. Une nuit, à bout de force, il atteint finalement la couverture de nuit noire et fut surpris. Elle n'est pas noire, pas froide, elle ne fait pas peur. Au contraire, il la trouva bleue, fraîche et silencieuse. Le soleil ne disparaît pas, il n'est que recouvert de cette couverture opaque qui empêche toute lumière d'en révéler sa véritable couleur. Son cœur fut un peu allégé par cette découverte, et il retrouva l'énergie perdue à atteindre son parent. Il entreprit de franchir la couverture, mais impossible. Son parent était trop bien bordé, il n'arrivait qu'à y percer des petits trous qui lui permettaient de s'accrocher pour escalader. Petit trou par petit trou, il cherchait son amour coincé dans la nuit pendant que le soleil dormait et s'enroulait à son tour dans la couverture quand l'astre se levait pour allumer le jour et réchauffer l'air. Loin de là, dans tous les villages, ses anciens voisins, amis et inconnus voyaient chaque nuit apparaître de nouveaux points de la lumière du soleil qui brillaient derrière sa couverture. Ils appelèrent ces trous des étoiles, car la couverture de nuit noire prenait des airs de tissu qui s'étiolent. Peut-être que le fils du soleil a fini par retrouver son amour, ou peut-être cherche-t-il encore. Une chose est sûre, c'est qu'il a percé tant de trous dans la couverture bleu nuit qu'il y a maintenant forcément une fenêtre par laquelle nous regardent ceux qui sont partis. Et il suffit de lever les yeux au ciel pour croiser leurs regards et sentir leur présence invisible qui réchauffe la nuit et accompagne le cœur dans sa solitude.